Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallim tasliman mazida. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا أيها الحاضرون معاشر المسلمين sidang Jumat yang dimuliakan Allah, senantiasa kita panjatkan puji syukur kepada Allah SWT atas segenap limpahan nikmat dan karunia yang tidak terkira. Bil khusus nikmat iman dan nikmat Islam yang merupakan anugerah sejati, nikmat yang hakiki yang Allah limpahkan kepada seorang hamba. Sebagaimana Allah SWT berfirman, Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari selain Islam sebagai agama yang tidak akan Allah terima, dan kelak di akhirat dia akan menjadi orang yang sebenar-benarnya merugi. Baginda Rasulullah SAW pun bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, "Walladzi nafsi biyadihi la yasma'u bi wahidin min hadhil ummah yahudiyyun wala nasraniyyun tsumma la yu'minu bi illa dakhalan nar." Tidaklah mendengar tentang keberadaan aku, kata Rasulullah SAW, umat akhir zaman ini, baik dia seorang Yahudi atau Nasrani, lalu dia tidak beriman terhadap apa yang kubawa, pasti dia masuk ke dalam neraka jahanam wal iyadu billah. Kemudian talabah salawat tering salam semoga senantiasa pula tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kerabatnya dan para sahabatnya serta siapa saja yang mengikuti jejak beliau bil ihsan ila yaumiddin. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin ansar alladzina tabau fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu bariqin minhum. Di situ Allah Subhanahu wa taala tegaskan yang artinya, sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memberikan taufik setelah menerima taubat, telah memberikan taufik untuk bertaubat dan telah menerima taubat. Siapa di situ? Nabi, kemudian muhajirin, kemudian Ansar. Setelah sebagian di antara mereka ada hatinya yang berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, Allah tegaskan di ayat tersebut bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian para sahabat muhajirin, para sahabat Ansar, Allah Subhanahu berikan taufik untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala terima taubat mereka. Yang demikian menunjukkan bahwasanya tidak ada seorang hamba, tidak seorang pun hamba yang merasa cukup daripada bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya sekelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sederajat para sahabat muhajirin, setingkat para sahabat Ansar, Allah Subhanahu sebutkan di situ untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan taufik kepada seorang hamba untuk bertaubat, dan kemudian Allah Subhanahu wa terima taubat tersebut. Yang demikian selaras dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di situ, "Kullu bani Adam khata' wa khairu khata'in tawwabun." Sesungguhnya seluruh anak Adam itu senantiasa bersalah dan berdosa, akan tetapi dikarenakan kebodohan dan kelaliman seorang hamba sehingga seringkali dia tidak merasa bersalah dan berdosa. Kata Rasulullah SAW, padahal semua anak Adam tanpa terkecuali itu khata', selalu bersalah,
dan selalu berdosa, dan sebaik-baik orang yang bersalah dan berdosa adalah yang berusaha untuk bertaubat, rujuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Allah Subhanahu wa taala sebutkan orang-orang yang bersegera menyongsong pengampunan Allah dan sorga, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bahwasanya salah satu ciri orang yang bersegera menyongsong ampunan dan surganya Allah Subhanahu wa taala, Allah sebutkan di situ beberapa keutamaan yang mereka miliki, dan di antara keutamaan yang mereka miliki, sebegitu kuat peribadatan mereka kepada Allah, sebegitu kuat keimanan dan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka tidak luput dari yang namanya sifat kemanusiaan, yaitu senantiasa bersalah dan berdosa. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum, tatkala mereka berbuat dosa, tatkala mereka mendolimi diri mereka sendiri, mereka segera ingat Allah Subhanahu wa taala, lalu memohon ampunan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena mereka yakin dan sadar tidak ada yang sanggup memberikan ampunan dan taubat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sanggup yang menciptakan ampunan kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada pula yang sanggup menerima ampunan dan taubat seorang hamba kecuali Allah Subhanahu wa taala. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh Imam Al-Qayyim rahimahullah taala dalam kitabnya Madarajus Salikin, bahwasanya manzilatut taubah, derajat taubah adalah nihayatus salik, bidayatul wa awsatuhu wa nihayatus salik. Bahwasanya taubat kepada Allah Subhanahu wa taala ada derajat yang pertama, yang tengah-tengah dan penghujung seorang hamba dalam berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada derajat seorang hamba tatkala dia beriman dan bertakwa kepada Allah yang merasa cukup daripada bertaubat kepada Allah, pemula, yang tengah-tengah, yang akhir dalam bermunajat kepada Allah, yang beriman kepada Allah. Semakin dia beriman dan bertakwa kepada Allah, semakin dia butuh kepada taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari situlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ingatkan di surat yang terakhir yang Allah turunkan ke muka bumi ini, yaitu surat Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Disebutkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma bahwasanya surat ini idanan bi qurbi mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Surat ini diturunkan sebagai bentuk pengumuman kepada kaum muslimin, kepada manusia, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajalnya sudah dekat. Allah sebutkan di surat tersebut, apabila, yang artinya idza jaa nasrullahi wal fath, apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaja, dan engkau telah melihat, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Artinya tugas kenabian, tugas kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah selesai, telah ditunaikan oleh Rasulullah SAW dengan gilang gemilang. Keberhasilan di depan mata dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah sebutkan, dikarenakan tugasmu telah berhasil, misimu telah berhasil sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala, membawa amanah Allah Subhanahu wa taala, mengeluarkan manusia daripada kegelapan syirik ke dalam cahaya tauhid, daripada kegelapan kelaliman kepada cahaya keimanan. Rasulullah SAW diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk itu semuanya. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Rasulullah SAW tidak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperingati perkara tersebut dengan berpesta pora, dengan bersukaria, bersukacita dan lain sebagainya, dengan acara yang macam-macam.
Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersyukur dengan cara yang pertama Allah sebutkan fasabbih bismi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Pertama, sucikanlah Allah Subhanahu wa taala. Bertasbihlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sucikanlah asma Allah Subhanahu wa taala. Seraya pujilah Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya pujian, dengan berbagai macam pujian-pujian yang engkau panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, janganlah lupa untuk beristighfar, memohon ampunan dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Dari situlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam praktekkan dalam kesehariannya. Kurang apa iman dan takwa Rasulullah, kurang apa kesalehan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kurang apa keilmuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Allah dan agamanya. Tapi semakin pada itu, semakin meningkat taubat dan istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sepanjang hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, "Ibadallah, tubu ila Allah wastaghfirulah, fa inni atubu ila Allah wa astaghfiru lahu fil yaum aktsar min 70 marrah." Wahai hamba-hamba Allah, bertaubatlah kalian dan beristighfarlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sehari semalam lebih daripada 70 kali. Itu kata kiasan orang Arab yang menunjukkan bilangan yang tiada terhingga. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala tiada terhitung dalam sehari semalamnya. Padahal kita tahu bagaimana ketakwaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana keberanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana keilmuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang semuanya sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam pada itu, semakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman bertakwa, semakin sempurna taubat dan istighfarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah tatkala turun surat tadi, surat An-Nasr, idza ja'a nasrul fath, itu baginda Rasulullah SAW praktekkan dalam kesehariannya, yaitu tatkala di ruku dan sujudnya. Semenjak surat itu diturunkan, ayat tersebut diturunkan, Rasulullah SAW membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ufirli di dalam ruku dan sujudnya, muawwilan al-ayah, mentakwilkan ayat tersebut, mengamalkannya dalam kesehariannya. Dan demikian pula Rasulullah SAW berpesan kepada manusia yang terbaik daripada umat ini, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, orang yang paling dicintai Allah dan Rasulnya, sahabat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, tatkala suatu kali beliau minta wejangan dari Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, qul li qawlan aqulu fi salati." Ya Rasulullah, ajarkan aku suatu ucapan yang senantiasa akan aku panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap salatku. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Qul ya Abu Bakar, Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antat tawwabul ghafur." Yang artinya, Allahumma inni, katakanlah wahai Abu Bakar, Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira. Ya Allah, aku adalah hambamu yang sangat banyak berbuat kezaliman terhadap diriku sendiri. Itu pengakuan Abu Bakar, dan Abu Bakar sedikit pun tidak protes atas apa yang telah dipesankan Rasulullah SAW tersebut. Karena itu fakta, siapapun dia yang namanya manusia, pasti kezalimannya lebih banyak daripada ketakwaan dan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yafirud dzunuba illa anta, dan aku tahu ya Allah, tidak ada yang sanggup mengampuni dosa kecuali Engkau. Faghfirli maghfiratan min 'indik.
ampunilah dengan pengampunan darimu. Warhamni, sayangilah aku, sesungguhnya engkau zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. Faya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, adalah Allah Subhanahu wa taala Tawwab, yang maha memberikan taubat, yang maha memberikan izin dan taufik untuk seorang hamba bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tidak mungkin seorang hamba bertaubat kecuali dengan izin dan kemudahan serta taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin seorang hamba bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan tuntunan, kecuali dengan bimbingan dan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sebagai wujud kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, Allah pula yang menerima taubat hamba tadi, padahal Allah pula yang memberikan taufik hamba untuk bertaubat kepadanya. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa berikan kita taufik untuk senantiasa bertaubat, untuk senantiasa rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah Subhanahu pula menerima taubat yang kita panjatkan kepadanya di atas kekhilafan dan kezaliman kita semua. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu bi annaka antal ahadus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa anta wahdahu la syarika lakal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dzal jalal wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna ala dzikrik wa syukrik wa husni ibadatik. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila taatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimus shalah. Allahu akbar, Allah.